hubani hita haganupan GKPS Resort Bekasi. Masuki hita ma partonggoanta bani bod ni ari on, tanggal 16 Oktober 2020. Model kebaktianta bod ni ari on ibuat humbani model A, bahasa Simalungun. Sebelum masuk hita bani kebaktianta, ibere hanami dulu panorang hubani hita bersaat teduh. Saat teduh dimulai. Amin. Saat teduh selesai. Mandoding hita Haleluya nomor 404, ayat 1 pakon ayat 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Parlobei ma pindahi hanima harajaon ni Naibata ampa hapintoranni, dob ai tambahkononni do ganup parlobeinima. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata nami na gori atas, roh do hanami nuan panorang on hu lobeimu, ibagas sihol ni uhur marsaoran hu Bamu, na mangindo do hanami nuan, marianan ma Ham i tongah-tongah nami, marhiteihon ni Tonduymu na mapansing in, ungkab Ham ma uhur nami be, ase tongtong sirsir hanami manjalo, janah marimbagaskon hatamu na gabe hagoluhan nami. Amen. Puji hita use Tuhanta, marhitei na mandoding hita Haleluya nomor 201, ayat 1 tambah ayat 5. na madear bani hita baginon, surat banggalni, isarihon Naibata do tongtong goluhta. Ulang ma mata duiton parlahouhon nasiam, asa mahmah nasiam ma na adong. Ai Ia sandiri do mangkatahon, sabonar na so tadingkononku do ho, sabonar na so paturutonku do ho. Tarsurat bani Heber 13 ayat 5. Bani panorang on, buei do na lambin maningkat i negaranta, i kota age i huta-huta. Boi hatahononta, bayak do jolma sonari marimbang, paima merdeka hita. Ibagas na mardalan hamajuan-hamajuan in haganup, maningkat do homa panonggor ni hita jolma. Ipagolpa bani ayat na i atas in, ulang ma mata duiton parlahou nasiam. Tompat tumang do homa golpa-golpa on banta. Halani buei hita na mata duiton bani panorang on. Gerger do mata mangidah duit, nini umpasa ni Simalungun. Sasintongni sedo mata ai na mubah gabe gerger, tapi parlahou ai do. Gabe ibuati jolma do lobih humbani parbagiananni. Roh uhur ni manangko, korupsi, mangoto-otoi hasoman pakon na legan. Dob ai jajat ma na hurang, itorihi ma dalan-dalan mansari duit. Buei ma tongon jolma na sompong bayak, tarsonggot ma homa halak mangidah. Halani aha do ase mata duiton jolma? Na parlobei, lang ihasonangkon na adong bani, maimpol tong mangidah na adong bani halak. Dua, lupa hita na adong banta ai ma na humbani Naibata. Tolu, hurang marterima kasih bani ganup pasu-pasu ni Naibata. Ompat, sihol jolma in mansarihon goluhni, gabe lupa bani bagah-bagah ni Naibata na mangkatahon, sabonar na so tadingkononku do ho, sabonar na so paturutonku do ho. Patut do martarima kasih hita anjaha martengar ni uhur hubani Tuhanta, ai isarihon do goluhta. Porini buei atap otik na adong bamu, sada panorang ipangindo Tuhanta do pertanggungjawabanta pasal ai. Halani ai, pakei hita ma pangurupion na adong banta ase marsangap goran ni Tuhan. Nini bani Mateus 6 ayat 13, ayat 33. Parlobei ma pindai hanima harajaon ni Naibata ampa hapintoranni. Dob ai tambahkononni do ganupan ai bennima. Amin. Martonggo ma hita. Ham Jesus Tuhan nami, urupi Ham ma hanami, ai gati do hanami tartolsu ibahen habayakon na i dunia on. Moru homa holong nami bani hasoman nami, sonai tenger ni uhur hu Bamu. Ajari Ham ma hanami marhitei Tonduy-Mu, ase martenger ni uhur Bamu hanami bani goluh on. Amin. Kita bernyanyi dari lagu rohani, Tak Terbatas Kuasa-Mu Tuhan. Terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Shalom ma banta haganupan na hinarga ni Tuhanta Naibata, paima itangar hita hata ni Tuhan bani partonggoanta, ase martonggo ma hita, martonggo ma hita. Diatei tupa tarima kasih ma tongon Tuhan, sombahkononnami hu Bamu bani haganupan idop ni uhur holong pakon panramotionMu, iparmudu-mudu, iramotkon, ipardimata Ham do hanami ronsi das bani panorang sadari on. Tarima kasih ma tongon Tuhan. Boi use hanami kuriaMu sa-Resort Bekasi mangadongkon partonggoan bani panorang on, iahapkon hanami on pe idop ni uhur holong do na humbaMu do in. Ase marulih ma hanami marhiteihon kebaktian partonggoan on. Ham ma tongon Tuhan na marpasu-pasu. Tarlobih ma ai Bapa bani na sihol ibogei hanami hata hagoluhan na humbaMu. Ase ulang sekedar numpang lewat hataMu in, songon alogou na marombus. Tapi baen Ham ma tongon Tuhan hataMu in, ibarat benih na madabuh hubani tanoh na subur, marbanggal, marurat, janah marbuah na ramos ma in bani pargoluhannami. Halani ai tongon Tuhan, buka Ham uhur pakon pingkirannami marhiteihon TonduyMu, Tonduy Napansing. Bagas Kristus Jesus AnakMu in, martonggo marondos ma hanami, tarpuji ma goran ni Tuhan bani pargoluhannami. Amen. Shalom ma banta haganupan kuria ni Tuhan na adong i Resort Bekasi. Shalom hubani nasiam jemaat Bekasi. Shalom homa hubani jemaat Tambun. Shalom hubani jemaat Cikarang. Sonai age shalom hubani jemaat Karawang. Ronsi horas ma hubani nasiam kuria ni Tuhanta na adong ai ma i Purwakarta. Ase horas sehat hita haganupan itumpaki Tuhanta Naibata. Nasiam bapa, inang na maposo, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Naibata na sihol ondos hubanta bani partonggoanta panorang on, ai ma ibuat do humbani kitab Johannes 2, mamungkah ayat 1, ronsi das hubani ayat 12. Johannes bindu 2, mamungkah ayat 1, ronsi das hubani ayat 12, songon on ma hata ni Naibata. Ase ibasahon hanami, riap hita mangihut-ihut ibagas uhurta. Anjaha bani ari patoluhon, adong ma na marunjuk i huta Kana, na i nagori Galilea. Anjaha ijai do inang ni Jesus. Jesus pe ampa susianNi ai, iontang do bani pesta ai. Jadi dob hurangan anggur sidea, ihatahon inang ni Jesus ma hubani, seng dong be anggur ni sidea. Jadi nini Jesus ma hubani, aha urusanmu bangku, inang, seng roh ope panorangku. Nini inangni ai ma hubani siparugas ai, barang aha ihatahon bani nasiam, bahen nasiam ma. Mangihutkon adat parburihan ni halak Jahudi, adong do ijai onom gusi siat dua ronsi tolu bat. Ihatahon Jesus ma hubani sidea, goki nasiam ma gusi in bani bah. Jadi gok tumang ma ibahen sidea. Dob ai, nini ma hubani sidea, tahui nasiam ma hunjin, anjaha boan nasiam ma hubani kopala ni pesta on. Jadi iboban sidea ma. dob idai kopala ni pesta ai, bah na dob salih gabe anggur ai, seng ibotoh hunja harohanni ai. Pitah sipartugas na manahui ai do hansa mambotoh ai. Idilo ma siparunjuk ai, anjaha nini ma hubani: Haganup halak mambere parlobei anggur sidearan, dob bosur pe, ase ibere tar na hurang daini. Tapi anggo ham, isimpan ham do anggur sidearan ronsi sonari. Ase ai ma tanda na parlobei na binahen ni Jesus i huta Kana na i Galilea, laho patalar hasangaponni, gabe porsaya ma susianni bani. Dob salpu ai, tuad ma Ia hu Kapernaum, rap pakon inangni, ampa saninani, ampa susianni, anjaha ijai ma sidea tar hundokah. Nai ma das ni hata ni Tuhanta. Sahali nari, sahalom ma banta haganupan, kuria ni Tuhanta na adong ai ma i Resort Bekasi on. Bapa inang na maposo, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, marhiteihon ambilan hata ni Tuhan on, setidaknya ada tiga pesan rohani tene. Sahali nari, nasiam bapa inang na maposo, hita haganupan kuria ni Tuhan na mandihuti ibadah on secara online, melalui kebenaran firman Tuhan, setidaknya ada tiga pesan rohani yang mau disampaikan untuk kita semua. Pesan rohani na parlobei, ai ma hita ganupan na hinarga ni Tuhan, sihol do ipatugah bahasa di dalam kehidupan ini, sebagai manusia yang terbatas, sebagai manusia yang lemah, ra do hita tene salah paretongan. On ma na parlobei na sihol ipatugah hubanta, mambaen boi hita tarbador bani kehidupan on. Salinari, nasiam bapa inang hita ganupan, sonai age na maposo, pesan rohani yang pertama yang mau disampaikan oleh kebenaran firman Tuhan adalah bahwa di dalam kehidupan ini, oleh karena keterbatasan kita sebagai umat manusia, ra do hita salah paretongan, salah perhitungan. Halani ai, boi do hita tarbador bani kehidupan on. On ma na pertama tene. Nasiam bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, konteks firman Tuhan ini adalah adanya pesta pemberkatan nikah, yaitu di Galilea. Bapak, Ibu, Saudara, hita haganupan na hinarga ni Tuhan. Botoh hita tangkas bahwa halak Jahudi ketat do on bani adat tene. Hampir dos do on pakon halak hita Simalungun, halak Batak, bahasa ketat do on bani paradaton. Jadi paima marunjuk ai bani pesta pemberkatan nikah ai, pasti domma adong parsahapan. Domma ibentuk ai ma panitia hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Naibata. Domma dong ai ma parsahapan tene untuk manghetong haganupan ase jenges, ase julur ai ma pardalanan ni pesta ai. Tapi nasiam bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, anggo tonggor hita ijon isobut do bani ayat 2. Dob hurangan anggur sidea. On sada tradisi do on bani pesta ni halak Jahudi, bahasa bani pesta ai adong anggur na lang boi bois. Jadi anggo bois ai tarbador ma suhut. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, aha do na sihol ipatugah ijon? Hape domma isahapkon ai, domma iranggihon ai, domma iatur ai sedemikian rupa. Tapi boi ope lape panorangni domma sihol bois, ai ma anggur ai. Aha do na sihol ipatugah ijai, nasiam bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, bahwasanya kita umat manusia, age i tongah-tongah keluarga, age secara pribadi pe, bani pardalanan ni goluh on, ra do homa hita songon on tene. Ai ma salah perkiraan bani kehidupan on. Salah hitung-hitungan bani kehidupan on mambahen ra tarbador. Kenai do ge. Karena apa, Bapak Ibu Saudara, bisa terjadi hal yang sedemikian? Itu adalah karena keterbatasan kita, umat manusia. Ai ma halani keterbatasanta do on sebagai jolma. Hita on lang jolma na sempurna. Hita on lang jolma na super. Tetapi kita punya keterbatasan-keterbatasan, age pe domma nangkin ai ihitung secara mantap, ihitung secara detail, tetapi i tongah dalan hurang do ai ma anggurni. Na sihol ipatugah ijon sahali nari hubanta, bahasa tene hita jolma ra do salah parhitungan. I gereja pe ra do salah perhitungan. Bani keluarganta pe ra do salah perhitungan. Bani horjanta pe ra do salah perhitungan. Mambahen tarbador ujungni. Jadi perlu isadari hita, kita ini adalah manusia yang punya keterbatasan. Ai ma pesan rohani na parlobei na sihol ipatugah bani teks ni ambilanta on tene. Baru yang kedua, Bapak Ibu Saudara, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Naibata, pesan rohani na paduahon na sihol ipatugah ijon, boi tonggor hita bani ayat 5 das hubani ayat 11, bahwasanya keterlibatan Tuhan di dalam kehidupan kita mambahen horjanta boi jenges, bahkan dear. On ma na sihol ipatugah na gabe pesan rohani yang kedua tene. Ai ma hita ganupan na hinarga ni Tuhan, bahwasanya di dalam kehidupan kita, keterlibatan Tuhan, keikutsertaan Tuhan di dalam kehidupan kita, di dalam aktivitas kita, di dalam apapun yang kita lakukan di dalam kehidupan ini, boi ai mambahen horjanta menjadi jenges, horjanta menjadi dear. Jadi, melalui kebenaran firman Tuhan ini, sihol do mengajak kita supaya ase terlibat ma ibaen hita Tuhanta bani haganup aktivitas kehidupan kita. Karena apa, Bapak Ibu Saudara, na maposo hita ganupan, keterlibatan Tuhan di dalam kehidupan kita, di dalam aktivitas kita, mambahen horjanta ai boi gabe jenges, boi gabe dear. Itonggor hita bani teks ni ambilanta tene. Sanggah mulai kekurangan anggur mereka, roh ma orang tua ni Jesus. Dia melapor kepada Yesus dan berkata, "Mereka telah mulai kehabisan anggur, tarbador ma sidea ai." Ai do nini tene. Baru ipatugah omak ni Tuhan Jesus do hubani na marhorja ijai, "Apapun yang dibilangkan oleh Yesus, lakukan kalianlah." Ai mase aha do idah hita ijon, nasiam bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, roh Tuhan mangkatahon tene, "Tahui nasiam ma." Songon isobut ai ma bani ayat 5. Nini inang ai ma hubani siparugas ai, "Barang aha ihatahon bani nasiam, bahen nasiam ma sonin." Kan ai do ge, barang aha ihatahon nasiam. Jadi bani ayat 7, nini Tuhan ma, "Goki nasiam ma gusi in bani bah, jadi gok tumang ma ibahen sidea." Sehingga, Bapak Ibu, na maposo hita ganupan na hinarga ni Tuhan, air itu bisa berubah menjadi anggur. Dan kalau kita melihat di ayat yang ke-10, kepala pesta itu berkata, "Luar biasa, ipasirsir Ham do ai ma anggur sidearan, ronsi das hubani ujungni." Aha do na sihol ipatugah ijon, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, keterlibatan Tuhan di dalam kehidupan kita, keterlibatan Tuhan di dalam keterbatasan kita, keterlibatan Tuhan di dalam kelemahan kita, membuat apapun yang kita lakukan bisa berjalan dengan baik, Sehingga lang tarbador be hita bani kehidupan on. Jadi pesan rohani ini sungguh luar biasa, seperti yang dinyanyikan oleh singer tadi, bahwa tak terbatas kuasa Tuhan. Segala sesuatu Tuhan bisa lakukan. Mujizat itu nyata di dalam dan bersama dengan Tuhan. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, Saudara na maposo, di dalam perjalanan kehidupan kita, di dalam segala keterbatasan-keterbatasan kita yang bisa membuat hitung-hitungan kita salah, mari melalui kebenaran firman, kita diajak untuk melibatkan Tuhan di dalam kehidupan kita, mengikutsertakan Tuhan di dalam segala aktivitas kita. Ase boi holi jorei, ase boi holi jenges. Halani aha, nasiam bapa inang hita ganupan, yang tidak terduga Tuhan bisa lakukan. Yang tidak kita bisa perbuat, Tuhan bisa lakukan. Karena tak terbatas kuasa Tuhan di dalam kehidupan ini. Halani ai, salinari pesan rohani ini mengingatkan kita, ase ilibatkon hita ma Tuhanta Naibata bani pardalanan kehidupanta, baik secara pribadi, baik secara keluarga. Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan, libatkan Tuhan di dalam perjalanan kehidupan kita. Dan kita akan melihat bagaimana Tuhan bekerja, Tuhan menolong, dan Tuhan menyertai kita di dalam setiap aktivitas kehidupan kita. Pasti luar biasa. Itu yang menjadi pesan rohani yang kedua. Pesan rohani yang ketiga, dan ini yang menjadi pesan rohani yang terakhir, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Apa yang mau disampaikan oleh kebenaran firman Tuhan ada di ayat yang ke-12. Aha do nini ijai tene, nini ijon ibasahon hanami ayat 12. Dob salpu ai tuad ma Ia hu Kapernaum, rap pakon inangni, ampa saninani, ampa susianni, anjaha ijai ma sidea tarhundokah. Rap pakon omakni, rap pakon saninani, rap pakon susianni. Artinya, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua di dalam Tuhan kita Yesus Kristus, di dalam kesibukan kita, di dalam banyaknya kita menggunakan waktu, firman Tuhan mau berkata, perlunya adanya kebersamaan di tengah-tengah kita. Waktu kebersamaan di tengah-tengah keluarga kita, supaya selalu ada komunikasi yang indah di tengah-tengah keluarga. Yesus juga di tengah-tengah kesibukannya, Dia punya waktu bersama dengan keluarga. Dia juga punya waktu bersama dengan saudara-saudaranya. Dan Dia punya waktu bersama dengan para murid-muridnya. Jadi ini yang mau disampaikan oleh kebenaran firman Tuhan kepada kita. Di dalam kesibukan kita, Bapak, Ibu, Saudara, di dalam kehidupan kita, setiap harinya seperti mengejar waktu. Mari kita punya waktu. Mari kita meluangkan waktu untuk selalu membangun komunikasi, keharmonisan yang indah di tengah-tengah keluarga kita, di tengah-tengah saudara kita, di tengah-tengah gereja kita. Ase boi jenges, ase boi dear, ase boi indah haganupan. Janah ada selalu komunikasi yang indah antara satu dengan yang lain. Ulang halani kesibukan on lang adong be panorang untuk keluarga. Marbual-buali, marsahapi dari hati ke hati. Jadi on pe porlu do on tene. Porlu do ibangun hita parbual-bualan, parsahap-sahapan dari hati ke hati i tongah-tongah keluarga. Mari kita ada ruang untuk itu. Janah ai do na ididah hita na ibahen Tuhanta Jesus Kristus. Jadi on ma na gabe pesan rohani. Adong tolu nongkan ai na parlobei, bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Selaku manusia terbatas di dalam kehidupan ini, kita bisa punya salah kali-kali tene. Baru pesan rohani na paduahon, ai ma libatkan Tuhan di dalam kehidupanmu. Libatkan Tuhan di dalam perjalanan kehidupanmu. Ase boi jorei torsa kehidupanmu. Baru na patoluhon, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, ada waktu untuk keluarga, ada waktu untuk sahabat-sahabat di dalam kesibukan hita. On ma na gabe pesan rohani, Tuhan ma memberkati, Tuhan ma manramotkon hita haganupan kuria ni Tuhan na adong i GKPS Resort Bekasi, ase totap hita margogoh, dikuatkan, muncul sebagai pemenang di masa-masa pandemi atau di masa-masa sulit ini. Mari kita berjalan tetap bersama Tuhan. Amen. Martonggo ma hita. Diatei tupa tarima kasih ma tongon Tuhan sombahkonon nami hu Bamu. Sungguh indah kasih Tuhan di dalam kehidupan kami. Diatei tupa ma Bapa, domma ipaingat, ipagolpa Ham hanami marhiteihon hata-Mu. Bahasa tongon Tuhan, terbatas do hanami. Buei do kekurangan-kekurangan nami. Tetapi anggo ilibatkon hanami Tuhan di dalam kehidupan nami, di dalam segala aktivitas nami, boi do jenges, boi do torsa, boi do dear haganupan, songon pesta na i Kana. Ase on ma homa na ihobaskon hanami bani pardalanan ni goluh on tongon Tuhan. Pasu-pasu Ham hanami haganupan kuria-Mu sa-Resort Bekasi on, Bekasi, Tambun, Cikarang, Karawang, Purwakarta. Ibotoh Ham do hanami haganup, lang adong na lingot. Bagaimana situasi kami sekarang, Tuhan tahu. Karena itu Bapa, sampur tangan ma Ham, hasomani Ham, urupi Ham hanami. Bere Ham hanami bennami gogoh semangat, dan biarlah kami semua jemaat-Mu berjalan bersama Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Terima kasih Tuhan Yesus. Amin. Puji hita Tuhanta, marhitei na mandoding hita Haleluya nomor 112, ayat 1 pakon ayat 4. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih pakon puji-pujian ma sombah nami hu Bamu, bani pargoluhan nami, das bani panorang on, boi hanami mangadahon kebaktian partonggoan sa-Resort Bekasi on Tuhan. Bapa nami na i surga, bahat do hahurtolon na domma ihadapi hanami selama pandemi 19 on Tuhan. Tapi porsaya do hanami, na pos do uhur nami. Sai hasomani Ham do hanami Tuhan bani haganupan kesehatan nami, sonai age horja pakon usaha nami haganupan. Bapa nami na i surga, bani panorang on, boi do hasoman nami na ibagas paruntolon marhiteihon ni parnaboriton bani parangkulonni. Bani hasoman nami terutama na ibagas perawatan medis, atap pe na bani pemulihan, bani hasoman nami Samas Jakeman Purba, Samas Besman Damanik, sonai ma Inang Rinawati boru Sipayung, bani haganupan proses pengobatan na bani panorang on Tuhan, sai marpasu-pasu ma Ham, ase mangkorhon hamalumon bani pardagingon ni sidea, ase boi sidea Tuhan beraktivitas marhorja na bani harosuh ni uhur-Mu. Dan martonggo do hanami Tuhan bani haganupan jemaat-Mu sa-Resort Bekasi on, lang isurut hanami sada persada goranni. Porsaya do hanami Tuhan, bani situasi sonari on, bani pangiring-Mu bannami haganupan, sai ma mambere bannami hagogohon menghadapi pandemi na ialami hanami i negara nami on. Janah Tuhan, martonggo do hanami hubani haganupan PHMJ nami se-Resort Bekasi on. Sai Ham tongtong na mambere kesehatan pakon gogoh bani sidea terlebih, ase boi sidea Tuhan mangkorjahon horja mangidangi i tongah-tongah ni jemaat-Mu na se-Resort Bekasi on. Janah martonggo hanami haganupan Tuhan bani niombah nami, na balita, na bagas parsikolahan. Sonai age das bani parkuliahan Tuhan, ase Ham ma tongtong na mambere kesehatan pakon hapintaran bani sidea. Janah martonggo hanami Tuhan, hubani haganupan orang tua nami, age pe ija pe sidea marianan, na pos ni uhur nami, sai Ham do tongtong na mangkasomani sidea, na mambere tongtong kesehatan pakon gogoh hubani sidea haganupan Tuhan. Janah Tuhan, bani partonggoan nami pada ari on, na idokkon se-Resort Bekasi on, domma itangar hanami hata-Mu, na ipadas ni juak-juak-Mu tongah-tongah nami. Ase Ham ma Tuhan, na mangajari hanami haganupan, ase boi iarusi hanami, janah boi idalankon hanami bani pargoluhan nami siganup ari. Janah martonggo hanami Tuhan bani bangsa nami Indonesia on Tuhan, sai Ham ma tongtong na mambere kedamaian, janah idoskon hanami Tuhan, pemimpin-pemimpin nami, mulai dari yang terendah sampai yang tertinggi, sai Ham ma tongtong na mambere hapintaran hubani sidea. Tarima kasih ma Tuhan, buei do dosa pakon panlanggaron nami, na sengaja hanami pakon na lang sengaja hanami. Ampunon hanami Tuhan, ase talup hanami ianan ni pasu-pasu-Mu. Tarima kasih ma Tuhan, jalo ma tonggo nami, ibagas goran Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Puji hita Tuhanta, marhitei na mandoding hita, I atei tupa ma, irik patumpu hita galanganta. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas. Tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hata-Mu, pinadas ni juak-juak-Mu. Pargogohi Ham ma hanami mandalankon in bani goluh nami siganup ari. Bani panorang on iondoskon hanami ma diri nami, pakon pasu-pasu na dob binere-Mu bennami, na gabe galangan hatarimakasihonnami Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pabolakkon harajaon-Mu, pakon pararatkon hata-Mu i dunia on, na gabe hasangapon-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen.